All right, so no be mistake wey Oyibo talk say a family is a risky venture because the greater the love, the greater the loss. E get why. No be every celebration be celebration. As you dey celebrate, another matter dey dey ground, my people. This one now na the life challenges and problem wey we dey get for this life be this. I wan say good morning, good afternoon, good evening, depending on the time wey you dey hear me, where you watch us from. If na first time for this channel, do well to like, subscribe, share, put your comment down in the comment section, and do well to hit the notification bell because breaking news wey dey touch my table right now, this one shock me well well. Yesterday they dey celebrate, today they no know wetin the person dey pass through. No be everybody wey you see say wear suit mean say e be usher for church or be banker o. Some of them na just to cover up the things wey dey inside of them. Now, Elon Musk son, Xavier Musk, na him don turn to woman like this, and he don even change name to Vivian. He don officially, omo, imagine wey be say they give birth to you. Na this thing Donald Trump, that is why VDM dey happy. All of us dey happy say Donald Trump bin win this election because we no know where America and the whole world don dey turn to. Where they dey try to change gender and all these things. You no fit change wetin God don already create. You know? So, Xavier Musk don come change him name now to Vivian. And he don come officially disown him papa wey be billionaire. You know that thing wey say billionaire, no be that one wey Prophet Jeremiah Omoto dey talk, wey dey collect offering and all the kwe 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 things wey dey use deceive people. Now he don get him private jet. That one na story for another day. I go bring am how pastor jet out to USA on a private jet. Una dey here dey mumu una sef. Some church people and those wey dey fight us say we dey talk. Somebody come get mind dey talk say, "Blogger, you too dey talk. We no dey see video." So if I no see video wey the person post and the person make post, I come use am tell you story wetin dey go on. You wan make I go generate video? Oga, find place and sit down. I no be your problem. I no be Nigerian problem. So this boy don come change and come disown him father. Reports suggest that Elon Musk was strongly against Xavier's decision to transition from male to nwanyị. As a result, Vivian believes his father does not support his happiness. He has officially changed his name to Vivian Jenner Wilson, and stated that he is doing well and wishes for his father to leave him alone. Moral lesson be say, may we not bring forth what will cause us sorrow tomorrow. If you believe it, say amen to that. Because as of last week, maybe this present week now, we hear say na him be the highest sponsor of Rhapsody of Reality for Pastor Chris Oyakhilome, which is Christ Embassy. Na him be the highest sponsor wey e be, as in, e dey give millions to this particular project for church, for the gospel to move forward. Yet, una know say Oyibo talk say charity begins at home. We dey leave the wetin we suppose pursue. I no say giving dey bad o, God forbid. I'm an aggressive giver when it comes to the things of God, genuinely o. But first of all, they say, Bible talk am say, first remove the small potopoto wey dey your eye before you go dey remove two by two wey dey another person eye. As I said earlier, investigation has been made and it was a successful job done about this particular thing. Omo, omo, things dey dey. A broken marriage opens door for regret. You know, fight to stay and reunite every day. At some point, it's not always easy to stay, but e get worse when you leave. As a mother, as a father, make sure say your home no scatter. Because na from this scatter scatter now we dey see wetin dey happen. Eh? That boy no get sense at all. People dey disappointed. Even to his father, his disappointment to his father and to the entire natural phenomenon. His father should quickly disown him too for Now he is a curse. You can't change what God has created. Eh? Elon Musk, you can adopt another person. In short, Nigerians dey here, come and adopt us because we dey suffer here. If my children ever does this, they go collect Oraimo. All these things are trap for Elon Musk. If he make any mistake, he go hear am. Elon Musk come and make us proud by adopting in Africa. We get plenty boys wey be say they no wan change. Una see the effect of wetin Bobrisky don dey do now, but I know say no be Bob influence this one because Bob no transgen. Bob still get ododo. All those things wey dey carry so na fake ones o. Him still get better onyonyo under the canopy there. Better gbola dey there. So this one now, him change everything. Him change everything. Ah, this thing no make sense at all. E no make sense at all. May we never give birth to unpredictable offspring. If you believe it, say amen. So my people, the richest man in the world no fit control him pikin wey don go transgen, come turn to woman. Zava Musk don turn to Vivian, Jenny, whatever, whatever. Oh my people, this world, e get as e don dey be right now. No, I no understand which one be say you be man, you come go turn to woman. Say him name now na Vivian Jenner Wilson. Kai, una see as e be. Tomorrow now, they go talk say this and that. My people, I no wan talk plenty o, because if you meet the channel for the first time, just do well to like, subscribe, share, put your comment in the comment section, and do well to hit the notification bell because this world now, we need to shine our eyes wella.